сырдыгы сыжайыр керене керексир үтүнү түстүр керек эстелеңе бери эфиэха күндү көрөчүлөр бүтүгер анан үлетен камнаһын сагалыр үтүө ким болоктун же сааспыт эргиллен кыгымытымныытан арыйдаганы бийгиттен тейен санаабыт көтөгөлүлен дугалын чепчен бийиги хас күн үле үйрөх күнүн ситихилээхтик үйрөн көтөн бийгиннин бирге дарыын денегинин кырдахпыт болоктун же күндү доготторбут күндү көрөчүлөр бүт сахуюман бийиги бүгүн кыргыттарбынан сүбелехен сүбелехен талан талан барамыт бүгүн урады стиллях джинсы таңаы үрүңү кытары теңе холбуу тутамыт кетерге ананнымыт тоо жейтаханаттон джинсы диэн кыргыттар аан дойдуга саамай элбехтик оннараа үстү кетилдер таңыз булуди мин бу эфирге белемнен хажамын олус элбех интерехини колбура өрүттери билдим эки тугу билеаги джинсы дуу мен маннык чен белемин бу деним жана атакбыттымыт анбастан италияга тигелдер эбит э огоролдор эбит ол гынан баран сүрөктемит сире франция корака бар францияга барып көрөт нимден эбит нимден онону каалан калбыт аты сир дойду аада каалан калбыт эбит э туяры джинсыны төө кетергенби билүүгүн сирдүн джинсыны тоо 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 жетехан ото аны бар таңы кытта кетехсе туфля лапламаны буллага кроссовка буллагын күледи таксар курдуккун антан ботинка кеттахана аны бетлаттан хана деловой болгон каалаган ол хен кандак бар ки кетен табыттан буланын ки хас бинди тажактары кыз астынан кетер болла аны кеп жүрөбүгө каян да бар булукта онтон күндү көрөчүбүз бул джинсыбыт таңас төрөн өскен таксыбыт история да кини фермерской рабочийдер үлелир таңастыра битсе оны аанбастан джинсыны америка грузчиктери кетен хагалабыттыр грузчиктер кетен хагалабыттыр бит онтон ол доболдор тогоро бүгүн бу үле хамна сейгетиттен тейен джинсы билигин оттон күстээх модага кубулубит таңас боллаади онон биги бүгүнкү эфир бытыгер мода тугунан стиль тугунан кепсетен ылыыкпыт ураты каладаайы кайдах ыыкка белемненер тугунан эмне тарыяна ыыкпыт онтон мен рубрика бар ээлер оту билден туран халлан сылыйан таха жахалгын сийтаксарбыт элбээте оно кобутун буланын коляскандан катыгер ордукту эбетер илибитер тутаха жырду эбетер иккендерин кайдах буланын бии жүрелен туттуокбутун сөбүн кепсиял жана хаши эбит анта мен рубрикабар биги бүгүн оголор онна хачы туунан кепсиекпит кайда бу огону красаатан хачыны сепке туттарга үйрөтөхпү себебиден онна албек оголак ие оголорун кыптеккелен бихыгылжытыктары же ол курдук күндү көрөчүлөр ол быхыгер бихигесе куху ураты куска ураты маринад оңорон көрүекпүт истехте калаажы онна этте калаажы бору булыкпыт онон туок бар олох керете барыта бүгүнкү фирбыдар араа түбүлүнө быхылаах бигинин бирге болуң көрүң сагалаадыбыт же керек истелеңе бири көрөчүлөрү бу турар керечен кыргыттар берке дем билер булуктахыт кинилер бии берибит доготтора тастара бичик киниге кыхатыттан бүгүн эме бии кыгылжытты келен туралар айсена тимофеева агачы кең араңытыгар тугуламбыт тахара редакциятынын редактору ону кытары ульяна семенова агачы кең араңытыгар тугуламбыт тахарылар редакциятынын редактордору же өтө күн болоктун кыргыттар бүгүн бииге то элбехи күхү эте аңара барбаккабыт бу берибит иннине кепсен харбыт билүүделер битин астыр тугунан ихи кинигелер баалар битти онтон кепсеитен сагалар өтө күнүнен ымайын ылаңы күннере салалланнар сытуру жаниколумут ыхыкпыт чугаатыр чугахан хер онуха сонуну тугу астыыкпытый уратыны тугу кетиэкпытиден элбех кахайка интерехиргир болокта онуха бии кинигелер бит эхиха сүбэхи тамахыт үтүө эреллеах доор болоктара бу эхи иннигитигер николун сандалытын белем кайдах белемнир тугунан көрдүрагаллыбыт онуха бу якутский блюдо не только ден наталья конюшникова кинигете эхи хасибама болунсе бу манна астанан турар этте халаажы ирсеби бар мен көрөмбере ото бу наталья конюшникова деген биллер блогер ди биги сахабыт сиргерер болбакка бүтүн россияр дүйнөнүн биллер блогер бул улаатта үйүнө дияканада онуто кини картыскага түхөрбит астыра үэллере ырсыптыра урата минигестер дин номокко кийдилерди канны баар хайк астаатагына кинине хатанар олох барата чолкайдык сурулла жар ону теңе биги күндү көрөчүлөр битер бу искехте калаажы астаанагаллыбыт бу кинигени бу баянай белага дээн елена уран кинеге титтен көрөкпүтүн куска кинеге аа куз астарыттан болоди барта бу сал булт астарытта шөди куз сезону хагаланары турар онун кайкалар
но тугаш тылларын билеңгиттен толпой дойчахтырна. Оны тубу кугу бихи кайдарынар, миннен ехтаганыр окурдук өйдө билбарди, сайын болун, кем болун, куспар болады аны. Ойдан тахарамыт миннен кебебит. Же билен кайдык маринад оңорорын көрөк бүт, ураты маринад. Олбро бу кенегеттен кугу арастан астыры ағын білейік қағып. Деген мен еға қос маринадын оңырыр көверетем. Білейік қақ нады болады? Еға бұла мөт нады, горчица нады, тұз нады. Мұнтан ұлабыра үтке нөзка қарттығаны құтауыд. Үтке нөзка мөт ұлан құтауыққа. Жабы қос құт қайы дойды құхай өнна ені бүгін ұлабыра? Ұлыстан келдік құс. Онда туз. Бір чайнан нюска. Құябыт барыдан чөйді кечейен. Барыды бір масы болықтар. Барыды бір масы болықтар. Онда мұндық маринапыты ноғырын бұрын құспұтын бейді. Онда бұ маринатқа түхір ұтықтағы? Онда түхінен өрті бір сұтқа ұтықтығы қағып. Түхінен өрі ғытарды өтшінен амтының ұлан амтана тұпсар. Онда хасының күндер мұнды Ол бірақ құқанды гарнир көтірі астыры бөлдетей. Ойын ғаш өстіпті, күріғайын әрі бұманлық. Құртопуы, ириста болын әпті, оғыр одаға тұқ бір. Ғаш өттіпті. Оны тұбы ұлу күтайдар өттін құқыманлық білетерге дер кислай, оны сладқай, олып дәр меніге соның ұлу намтандары қолбауының оралар дей, оны майгынныр көрдіг Кухня севера. Маннеми, котого народтар венкелер, халар, рецептер бар. Насы ғады кухналар бүлділері дейін болу арағыда. Жәрі аладжылар бұдың кепсеғі болу аладжылар бұдың тұра бейхімі құдыттан кәлбіт болуқтан сөп жоңынады. Бұ кенеге ағалар да? Бұ кенеге ағалар. Біз кейбілуді, оны бейін байынай біліңа кенеге ағалар. Сөп, жә. Тұны рецептері барыта қайдақ астанара бұрылла жар. Наға сұдырғы, олық сұдырғы. Әттен, іскеқтен ұраты өлсі жабылығалан, бұрынылан, кей қайдақ бағарар, фантазиялан астықтын сөп. Мен бұл іскеқті ағылажыны бұрылған күріғым бағардым. Қандық балық іскеғай? Манна бұл ана қандық бағарар балық іскеғы барсар, оны құлауыра бұл кенсербе да іскеғы Ұраты, мұны білі балы қамтанын ғашудық ұрағының келен ағыр, оқ күпкірінің келен ағыр, ғашу әрекес бағайымтан ағы бітсі. Бұл аны әті аладжыға, егер бұғарарға, бейге бастан алыраңы білі аладжытын тестеді құтабыт. Амбастан кестебеден құтабыт, әппеден ұрабыт, бұ әрелі бітет. Тұстан, елістен барын ұрабыт, ал көнеттеніме лошқағана кестеген бері бүт. Әді құрдық күнді көрәтшілер бүт, бігі маңдық бүгін бұ үс кенігеттен, бүтік кеніге, қығатын кенігелеріттен олыс бәртеғай әрекес дірейіне білуделер бұлан астық бұтын сөп. Бігі бүтіктен бәліқтер бүт, етінен үрі бүтін қалбаттар. Бейхе бүгін өсі бір үйіс қылжып бұд Светланова адамына Петрова ұран қатын. Бейхе бәйтін ұраннан, ұғырдан, ұйылан ұғыр бұд таңастырын үлдегі жүді кәлі өте өкін болықтың Светланова адамына. Де Светланова адамына бейхе қат тұсаққа жоны көр кегінік білі бүд ұс кегі болар, естеннен ұс ұнна бөбі көбіт үгіхін жәхеджер бігі қатар қатар кегі болар, кені история білімен кандидата, Саха Тағалин ұнна түрет культураларын чинчей әтчі, Саха Республикатен Нұрғытын мастыры. Бүте күнін Светланы Ивановна. Жәбі ұран қатыңден аттынан ұраты кенеге тәр бұта біткен жоңғыр сәргеғар, бұ Саха ұғыра мандыра, Саха ұмыйта тұқ көстәк бағайыттын, қас бірде ғыр бірді көстәк байыз қоғанлық дейлерді. Жәні бұ қайдақ құрдық әнін таңасқа ойылан, ұғырдан тәр бүкін бар жоңғыр сасағынан сағалан кепсәрі. Көрәрі бүн тұқ бары мұйлар бүн кәтін кәлім. Үмі сұлтыты дейін, өпсенен саға ға бұлыр-бұлыр күттен бар. Кені арас ерге тұмыңа бұмы бұғыдынан қарыстан алылар. Ол құрды қолы бұр. Бұл сергер тұмығар, оғы түрі өнін сергер тұмығар, ұру сергер тұмығар, барытығар, жа үмі бәле тұттылар. Оны түбілін тұрыр саға таңағығар. Қолы бұр Сүктер күз әбітер жақтар білігіндағын ұрыттағаны жүкім үскергелі ғоқ болбады. Бұл бұл аны қарағы қалтарытар сұлтылар. Ол ата
Тора характер утар көрбөтүннөр, татар тыллактар, утары саңарбатыннар диен. Ол иен же ите сүктер ки сону билиңи да кемге бу беги жака мистер битен барытын илине бит. Оттон таңаска сапка буллаганы кини оготын агар жаяден бүгүтүнөн киренсе палата оголорор болугуттан кини сетте сагырдылы кеннигер таңас кеннигер ыйыңдар. Бу беттеги оттон буллана бу манна буллана чокологур бүйтүлүк эмне беза эге эмне библиат сакатан ажа келгеле бу хура бичиге хок болбат бүйтүлүк кеме билен турар кас бидди истенечи бетин багатын бу ортодой дуга сүрөгөнөн бырынан таптаган олорду нөркемге диен эбетер кини алгыстак болдун жен алгыс белелерин киллерин сөп колобур таңалай диен соңго ынак оюлары бар болатчы иннигер кеннигер ойгогар эбетер түүгер улаты желбек сүүлек элбек сылгылак жону болдун диен онтон колобур буллааны бу жабака берге жып чуругар бийги була көрүйөк бүтүн сөп туухакта жени бу туухакта бу былыргы бай жонурго эбехече түгүрүк уруккөт түгөр алтан жес болон сөп оттон келин бу түрбө көмүскө битингене же үрүңкө мүйүнөнөн курулду кини бу именне үрүң айы тоюн белиэте ону же ортодойдуго бийи күнттен тутулуп таакпыт диен күн айы оголорубут диен белие онуна билилен турар бу касбиди оора эмне же белии быхытынан үңү быхытынан туттулар онтон өттүк семега дээн бар бии көссө бу өттүк семегар буллаана жараас келгенлер ону бутүр бу биргебит сайынгы кетиллери маннык уну букыңыды сайын кетиллери тинни колобур чарас болунсуп ону бу сүй сабыта дээн бути сүй сабыта колобур тымны кемге айтине бу сүй сабытын жабаки белгеинен тахынан кетиектерин сөп тини араас таңастар араастар бек ону көрө колобур итеме тыхурухур жендискелак ти көрүнүптү сакатыңа тыга хок буллаана сүптер кескен улаата тууга хок суултата хок чен болор эбетер огуруата хок буллагана жекени кугаган тыыннары үрдүтер аналла уна манна бир жикти ымы бар бу сал тумса дээн ымы сал тумсун бу былыргылар оттон булчуттар эме туттулар жакталар эме же бу курдук кен кепсеннех элбек сүбелех малах светананы бийиги бүгүнкелен ыжыттаты кини кингеден каяндаганы арыйан ылан көрөн истен ааган оттон келер кенчери чакатерде туруу кайын дээн ыңырыкпыт эте билигин кып кылгас реклама атан көрсөкпүт керекистеренге бири бир самын кетехилях күтүлях ону тухалах рубриката алаас туяры ыытар ие болор жол диен рубриката болор онон же салгы бу рубриканы болгойогун үтөө күндөн күндү көрөөчүлөр бүгүн ие болор жол диен рубрика бар ие ону ого хайдах буллаанын билигин табыгастаактык тахажы таксан алгылыырын күлөйдирин тухунан кепсиягам э онуху бу көрөгү курдутуара араа сөп богото сытар ыйын сыттык таакпыт эген ол быхыгар сөп бүгүн буланын кепсеамин сагалыым эте рюкзактар хипситтер эрго рюкзаки уна слинги диен ээлер элбахти кистибик кеп болуди мен хама хөбүлүр слинговуттан кепсеен хагалыкпын багарабын бу угунбай быылах ди ото үксөлөр дааны көрөчү болу менен эми манна бу оголорбун баана жаатчыбын бу манна слингалаакпын бу таңас жегинен буланан бу слинганы огону ижжеэжерге хаяандаганы кихи белемнеах болухта холобор була германияга ээлерге төрөпүттерге боско биреллер эбит магаымдар мандык араас рюкзактары слингалары ону кетендер буллаанан били көрөллөр эбит кинилерге бассар эбит тусуок тен быхаарарга онуга икки неделе устата сө үөрө хыыталылар эбит тогу дитеханан көрө оголор буллаанан олус чара уңоктор ыйын сымнагас буолар ону хайдах билисистергер олороллоро эгин билбек буллаади холор бу мен таптаан кетер слинга май слинг дээн аттанар огобун буллаанын чөбаятык баанан кээхебин кеннигине бу маннык тураммын туура кихи көмөтөн аада да укту бу маны холобор буллаанан кихи ото үйрөнер буллаади огобун маннык бу маннык олордобун
индивиден кеннине вене. Тобо манна ие олаттыр иелере болан кукулагин со, бия харта массына, лем бу сыттыкка окурдук оңостабын. Хуманны колордан кехевет. Хаманнык боом төбөтө болар. Бу атактара. Бу такса хаджылды. Ин бу кеннивиден байдым. Хуман кагалдым. Бу эргиттим. Она оом бу атаганнан, эмеденнан лан банан кехе. Хуманнык. Бо, вон это мы наконец берем, где хорошо бывает уголок полади. Бо, мы наконец линголарга бега болана, уголорот то трюх тереттен да идёт дехасеп. Ветер болана мы ходдаре хем бир херахче мин уголор бун усид береттен уголор дарчуван. Арича, когда это читерен, кенар бо буттерен кенне. Оно хас болан нахашуй бегалахти. Бо, сын нахаса, ха. Она сейнга то трюх та бегастах полади, он там бо. Елера сакар бүкіп болы бұл. Хаманды құғыл шарфік палантин күрдік бар болатшыларды. Әме бұланық бұланың слинганың елер баңықтырын сөп. Бұл анал бәйеті таңасту? Бұл анал таңасту, оғде тәхім бұл материалды. Бұл оның күрінірі күргіттар ол оқу. Анна береке тиерді. Алта ағыз метрелі ақ болатшы. Хаманды Курдукса. Бу манны били Индия иелере диди күләтте битте билгәләрен бүтүнү манны эрилден барын оларын аны битте мәхәҗәтчеләр һәм. Бу мен манны слинга бар. Манны банарга ме судургу киеренәнен. Огынан баран ки күрәм хәдерен һәр сүр хәҗир дип тавана. Күнәй хәсер дәй дутыра манны банын иелене хәҗир хәдән эрәдә хогыс дим булачысы. Аны хабаланы бу билеңге Ученайдар, иелер, төрөпүттер, үйөрөтөндөр өсө бу эрге рюкзактар дендер бар болуптар эсе. Бу тугуна мехато көрдөрүн бу хадах кетилери дип курдукчу ба, парашют курдук ди. Аны бу меха баланын кыргыттарым, тогорторум, жөгөлөрүм келилер, МЗ Якутия кыргыттары, Наташа Лах Саша. Аны тубу аны меха кетерден көрдөрүптөр э. Аны то төрөпүттер дагы болуп. Специалисттер ди ха. Александра Черепанова, ондан Наталья Николаева кинди кырачылар ди. МЗ Якутия маханы. Қас үйдәріттен кетелері? Бұл ғана ғамай түріқтеріттен, если доношынной оғы болылағаны үскелетіттен ұжы қайыл кетек қасып әбді. Кетек қасып. Онына туғатай, бұл Норвегиялар оңыр бұд әргі рюкзактары қайдақ бар білер бек күрдік. Норвегиялар ғамай стандарттары ныр күрдік. Онына оғылырға ғамай үші еті бардыры скандинавскайды дойдулары оңырылды. Оны кендер туғатай бұл педиатрия туғынан ғеветінен аспыт тоқтар, әргі рюкзактар, дисплазия әген бол батынден барытын көрін оңырттар. Дисплазия ден біле оға ақтатамындық ұлатын қалырды, өлген біле ғаңа түрі әбі тоға тоға, өлген онтылынан барытын қайылдар. Баратын әрдеттен көрін қаян дәрі. Кендер біле мәні туғы олықты харбаттар. Қайдақтағыны. Олен тұқ бар білік кәләскелері, бұ әргі рюкзактыра, тұттармалылара скандинавскай дойду кені болыладағыны ғамы үшігей қарсыстығын әйді. Сөп. Мәні кәрін көбейді? Бұ қолы бұ күра, бұ мәнтіката көрі ғой. Бұ туғатай, ға білі әйқатшы, ғаңа түрі өбі тоғы мәні кәтен хөп, атаған түхі барыта, үз келететтен ұжы кәтірді. Бұ рюкзакка 15 келет ерділі тұтар оғыны, онтан кәлін ұлаттағына, бұ ұлаттар де ғоғыт, ұжы түхі бағары олырыр болар, үші кейдік. Әлігін бұл мәндігілін кәтірден көбе әбеді. Әмәккеті ұлаттыған әмәккеті ұлаттан берері бітеме. Көңәр берді. Бұл олыр ұр болғаны. Оны бұл күндері оғығары ұдобнай бол батынден бұл иеғаме. Әй, минимальный. Оны бұл құлы бұр, оны мәнді әджәжірге, бір түргеннік баран кәлерге егінің ға ұдобнай. Оны оғы қапыр ұстатағының құлы бұр болы бұл мәнді оғылыр бұн олыр дәхәтшімін, құғабын. Хем бір қыз бетдейе білер бұл ұқтақты. Күледі ұртақыны, хем бір ол ұтан хоңған болуының қадары, коляска олар бұл болуының хамандық елінен барын кеме қамын түсіп. Мәне қос әтеметі, бұл рюкзактарға болуының иелері итайшылар түхі үрхіджіқтаға едендер. Күнгі түхі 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 Оған болғанының бәйті ұтуяр, ғытар, оны үсі елер ғамай интерегергілері ден, әмтерияққа өп той дендір. Әмтерияққа. Оны үші бәйті көрті кестәңін өтті мейхаған оған ұтуя ғытардағына оның әмір. Оны ұқы болатын бейдемет болатшы. Оғын бір әмей көрдер, тауды тәхінен етігер чүгас, ғым нағасқа ғытар, ол ғым болғанын
Анан бухолор рюкзак она коляска хем бир иелерге бар болохта. Диган мен. Се. Бебелерин тохтул. Стерсен бирелер бити. Ага. Стерсенге. Же биеха билигин иелерге сахаринере иелерер бол. Бакота анду ду иелерер бар. Та билигин. Тахаджа тахсар кемнере. Се бу бир бар. Аянга турунар кемнере хагалан нади. Бу. Ити эрге кен тевса хипсит тендер баллар бу. Улахан оголорга алхайтан доллар. Буресис кейс болар. Мана тоқа основной туға сүрін туға бұл манна тағығыр берір болады. Тағығыр. Бұл қамар оғыны манна олардың кәхе қысы. Бұл манна олап бас күрдік болады. Ааа, бас күрдік тағығыр. Манна олардың кәхе. Онтай дей үрдіте ұғылан қалыр. Манна түн ұғылан. Манна ұғылан. Отак біле күрі алтайдағы ғо ұжы манны кәтең. Бұл манны кәме кәте қысы. Әветер болғаны манны күрістің ұғылан манны ұғылан Аманнык олардан мен биле хам хаджи хаса. Биле быста хамыга генеме нашиди. Бассар ди. Ияга көмө бого буллага ди. Жере. Жоонна бин каласкалар бузер ди хай. Бүт тох каласкалар алды ди. Ой, хагалык бит магара бит. Биге бу этелерин курдук Германия каласкалары канстволарынан олох хамы үчүгейдердин. Ну, хем бир эдимасына оңоролорун курдук буллага ди. Бу биге мага хымытыгар сай биксен эте фирма каляскалары кайыл атылыбыт. Бу аңа быйыл 19 сылака бу келлелер, бу каляскалар Easy Twisten аңа моделлер, ха? Қолы бір әлбәк пайы жоңыр хүріға жиллер блогын ұлала олардарын қайырын. Бұ? Вау! Сел? Эшесі дұрғытын. Оғыны бәйін текер кетен кеп еқін сөп? Онына бұ ғытар полностью. Прямой қығылығы ғо нағачығай. Бұл түрі өғіттен тұттылар. Бұл сай біксізі. Бұл көлі әтін кіреден олық долғыйымаң. Тоқ бар амортизация та бар та бар. Олық механизмын үргүчігей. Онына бұл кенілер тоқтаргар біле алюминий. Эті тоқ тептетілі біт алюминий тұтты. Біле мүлекі тұттылар алюминийдер. Тоқытан қалыр. Бұл дүсі қабы мұнық ұлатыр. Бүйек өрекшілер бет инстаграмға әгені көрдіктірінің нарсыны бәғатын бүйеттен ұйдалар, оның тұтатыны мұнық сәнілер. Бұл ғана 19 сүйіншілақ кәләске, бұл үйірбі 3 сүйіншілақ кәләске. Құртатынан ұнықтар бей? Японскайдар кәләске. Құртатын Төрт келі әртті өз, әрі? Кені бұл ғана перекүдіні ручкалақ мұнық. Ол бұра жеті ғағыр тақан көлендерге де тормасқа жылдар әртті. Оны сүгіргі байтық қолмыңдалар. Бұл мұнық түріқтен басыр. Мұнық бұл ғана ұлатын ұрыққа өп, өтші оны атаған көнетік тұтар. Оны тұллағы ең бұл ғана қардақ тұллағы бұл ғана бұл ғана бұл ғана бұл ғ Оған алты түйінші тоғыз мүхәқті әқі. Кені бұлағы қомылдары ұлағына мұнық бұрыстой бағайын. Мұнық бейді тұра. Оның яғына жіпчеке бағайын. Оның екі сүгінде. Күті бейді тұрпағының көті ғару үлкенде. Онтан төттірі қайгергер мұнық. Уай! Мұнық әртік дедігім сүйірге бұрамын. Әме японскай комбиден бүрбе 6-9 мүхәқті бұғыра бұтады. Бұғы қаласқылар 2-9 лақтыр. Бұғы кенілер бұлағына үккенлергер әкмөштен, әкшоктен тұқтақ запатентованы системалақ. Ол кені бұлағына сұраждения қолы бұра оғысыттағына амортизацияны қайыр ұлынар. Төбетін сақсы бар. Дестибулярный аппаратығыр үшігей көріп өтші. Отағы қайырын
Бу маны бартын устуққа хап оған ұлаттағына. Онна кені туға дейін атличиетті деп күрдік. Холыбыра бұ көліхеті көріға тәргер дебі инен көліхеті. Бұл маннық бардағына инеке көліхеті. Алта маннық әргеттіққаны берер гер болан қалыш. Автоматика. Автомат. Онтан бұл кені кені ұла қолыбыра бұл әргейбетші көрот? Механика дем барды дейді. Механика автоматик. 4 бұды дейлер. Бұл терге болыр механика. Онты көті дөбіне қолыбыра мәндік бұллағаны? Бұл барды әргейбетші. Бұл яғынлары кен чіпчіке байылыр. Капюшонлары кен ұлаған. Бұл мәндік түн тұға бар. Күнді елер қас бидді бұл ашығытығыр олық өпті бәр жүхінна қаласыға қияндынады, бін гардероб бұтығыр, бігі мода тұлында не көрсетті әріптенді. Оны бұл английская қаласыға келі бі, жа бұл хавсысаңа олық ұспылу, жару дейік күрді, хавсысаңа кәлбік қаласыға. Бұланын әмзі Якутия бия кәлін ғылжы кітабы күтгер барға мақтал, иелер тәжі тақсан күледе қайын. Көміз түнгі күнді береме біттен, сарғылана Мосова ұйтар рубрикатығар өрі болырын күрдік олыс әлбәқ интерегіней, онына олыққы туғалақ, күнәғі олыққы кейіған аға туғалақ сөбелерін өлестер, онын білген бұр рубриканы әне болғойын ордық чылан түріп біттер. Мен күйгін бұйыл басты класқа ұрбыты. Оны білгі сақартағына қатшының бір бәтедім. Банты бұйыл күнге бейхан дүсі сақовай берер бол бұдым. Оны бұл сүй сақовай бердіқ біне кене тәхеттен сақовайға ағыр, оны отын сақовай қалың қалағыны білі мұнневат еген. Оны қаян кәр, баран кәр, шоколадылар, тұқар печеньелар, оны бірді кәпсетей болы бейіға. Арай ете отут сылқовы ән күнайық ұрбұтым болылар. Сылға қас болы өтеген ақпыпытығыр әтті түйінші күрдіптақсы бұта. Оны кенден ға жоқ бүті. Оны мен тұқ күйдавадым білі, оғауын күтті қатшы туынан отай кәпсетпәті өппен жәнсеп. Оны бұл күндерге мәні кінегені бұл бұтым. Пес по имени Мани деген бұл оғы кінегеті. Оны үші бәдің Бұрыстау бәктілінің қатшының қайдақ сөп күтіптарға сұрылығы жер. Оны бәйін білі ұлықанды кияқтағына түрді қалбағы білер. Бүгін бұл оғы оны қатшының кәпсеттерге мен үлгітті ақпын. Елена Кириллина әлбәқ оғылық ие бейқі кәлі. Кәлі оны сандары, оны Диана деген күргіттерін к Үтек күнінен. Күргіттер, бұл сандары ағыз састақ. Оның қапил көтігер ұжы 10 түгінші алтта мәуіқім. Мүнне бұд. Жәкепсі әрі тұққа мүнне ғаны. Оның қасас күтті мүнне ғаны. Мен қатшығын 5 сас бұтты мүнне ғым. Москваға, Сочыға бұдадыға. Бастан дейді? Бастан. Антон білген Москваға бада бұндыға бағадауын. Ата егенінің қатшы мүнерге кем еріп біде? Еген. Тұқтан ағылау күні? Амбасты күні. Көпілді әмсі? Бірағынікі аймақтадым. Приз күні меға көпілді бетті де. Ана хатшы мүннен бұл бұдыл. Москваға бағады мүннен. Антон, оның қайда Москва күні өсі? Капилка өтіріп ұрады. Өсі түді өт күні қатшы та бар. Түн күні қатшы та мейді. Бірі түнгер падары кер біттірінді. Оның өсі қайда Москва күні? Өсі... Мен падушқа тек бітім. Оның атыла бұды? Оны тұла бұтын, оны қай ағып күні өсі. Қатшығы мүннен барын өсі қатты бүгін бұл күні қатшығын. Өсі қатшығы мүннен барын бұдадыны ағып бұтым. Онда қатты қатыла бұты қатшығыттан өсі қатты бүгін бұл күні? Өсі. Екі түйін жағын қай ағып. Екі түйін жағын. Аймақ бар бер бітім. Сүдағын өмтей.
Опсайнан мен хана бар 5 састан ого уже хачаны туттар үйдер болар. Антон беги то барыдан барыда жекергендер ого төрөп күнүгөр хачы бер дактырына аны мунняр. Антон хагылыбыт. Антон антон олар белере токудан нар хайдак бу хачы мунёхтарын хабын лобра бу капилкага до караманет манет хачыны эбетер белере ханаларына түгөр хатылларын хачы оронлар эми мунёхтарын хап кылага ди. Антон бу токчилер жароктор күнэ хачтын күнэ айып берерлер. Жароктор билини делага билди берерлер. Эй хайдак аны хап кына кайып жана бит. О арас хас биди то бартарас болар хлобра ол атын истан ай багана ата кырды биле барта улар яны хер онно то терпит бетин кагынан берер булади терпит кагыттан бир тутулукта күнне анын берекин хеп эветер неделенин берекин хеп то онно же огон хачыны кайдак туттара көстөрөн бастан хлобра неделя бирди бирде хана бартан туттан кайста ана бу кейин кэтте чөйдүлө лехи кана да ди хеп кэттерин курдук эветер чөйдүк туттар баллана уже кайдак мөнөн хөбүнген Сүбемі беренде. Ага. Бұл Диана бұл тасқолыны бұл бұтарар бекенде Диана жа. Урынулақын доден бұл қарабалтында мұна урынута балатшы бұл бұдавидде. Онына жа бұл инекетін олы қорқылы бұра қатшыны қайдақ тұрғы тұқ түрілер бағылар егі. Мен қатшымы мұны ұптым, начальный класын мұны ұптым. Амбыстан, отын, қырарттан менеге сен әуелер боламын де. Атын өсі бербіт жүрі қатшылардың өсі қайды қатшың ұрықпын әбеде ғана бұтым, онына күрәжін констовардырға жүр әдім, онына күрғывай туара ручка әне тұлғар әдім, қастыштука, онына оғыр бар әтілдір әдім. Оның күні қатшыта харар әдім, онына бәбір ұл бағар бұт шықаппын, тұқпын ұлар әдім, онтың жүрі ұл атын еген түрәу күнер бір әдей қатшы еген бербіттірін еме мұн Білген еме мүнне бұсып бұдым, онын білген секрет қаспары. Секрет фирмыден. Дәшігейде. Оны сөп өттігі білімді, әге оғаларға түгір бағын үші отас бұдай өкетті? Да, қас астарыға? Өпсайына әйтей тұғынан мен ақықпын бар бұтым ұратты, олғынан барын бар бағынлар аспаттыры біт. Әті әп, онынша халла аты бастан қазды бағыны кәрен көр бітім. Онтын жәхін бір бұл экономикалық толария тұрарыттан ұлттан надежный хаус дейін алып бір сібір бағыны аспытым. Оны астақына оған қонай хаңын толырдылы ол қачыны кәрен тұттуған маққын, олғынан барын ұғыққын түсіп, оны бірігіна көп кіракай, практически, даже ұқтек көп. Обычный универсальный вклад тем болар. Онтон ықсал кем түбәр тақсар боллағана, ықсал лақ түгәңе ән апекунство отделенеті, тоғығар управленеті барыңын заявлене ғұрыдақына ол қатшыны беріктен үсіп. Онтон бұл лақын қыз ұжы білеген ұлын әп қатшытын. Оны ағын толын дейді? Аға, оны ағын толын, онтон ғаразы тұтмаққа атын баңы ұжы бірген ақ тұққа ұғуден ұттарыны біне. Илін жекірген тұғынан кеп сәрі? Жекірген мүтер бігі 5 оғылы ұқпыт, 3 оғылы ұқпыт, 2 кісті ұқпыт. Олған ол бұт сүрбе бейірі, 10 тұлға, 10 ағаға, 10 тұм бұқыр көйдер бұт ағысты ақтыр, онын үсті оғылы ұқпыт. Ол ғразу бай дейін өйде біл бұл батақ, ол өте барыта самазайны тест дейін болды қайып, бастан онты ғаланар болды ғади. Үлілі әдәқінен қачылы аққын, үлілі әдәқін қачылы. Ол ең бары тұн бұл үліттен тақсырден бастан үлілі ғай өрте қынады олыр өт, өрте қаты біт, онына тұқ бар бұтын, бай бұтын, дол бұтын, ол көнірі бұл бай дейін болды қ Қарыздан, бұл маны бігеге бардың
биттен бир поколение халыра нехтах битен толку итеп толку кебер итеады бит. Мына чөйдө кеттенде оголно булан үлөгө сыгыраты бит. Ол токту хадда хулага сыгыраты. Токтан салып жел өтөттөн да тасылет. Жел өттөн багыллага ди, бей жахана ди оголоро бит. Негенен жел ис тасылет элбех. Онна бу жактар үлөтө эрк үлөтө генерал бакка ким кыярынан ким хатырынан бартын оорор. Бура жене хому юллана бу жактар эрк кыртыктар хумялар ден болбата. Күн ай суруда кыйналлар да оорчо аяндагыны суруда да. Тарасы билген латындар ол суруда билен турар рахам берерге. Улык калгалак булакна этеген бу гана оорон ден аны каядан бир оорон. Атан бу арай магаган келген жоогон кытта онна миха бу нада ди онюрлар хататагына Отоб хаме просто нема ден ого внимание тен а тенга кагрехтехен и торопит ке вот на нен блян ого тоа не тригергирин тоа интересен оно внимание тен кагрден дане енде кај лахтах сам. Антон ол внимание кагрюден холобра бол хунто кагрюден бо магин рехигар тут тулар нема боллади. Антон оно таа нан салга сакане кој дебелинен бо на тен мене Солото хоко ни хапрсты хиджвак кына, нар багар бутын көджу хиджвак кына. Тугу берек кой хаби холоба жетер. Олаттын ата хаоган нук болар болла дейін. Әлбәк олақ елген нук наха тақсы бат түбелді. Олғынан баран аттын сыл хорып тұр орық қана. Әм маны гын нақыны маннык болу дейін. Бахарын берді қына қотта хен өйдір. Салайын берек. Салайын. Әйтен кәрден. Әйтен кәрден. Оны тұбу декерген хебе ат тұху кесті әхеді. Бе госпиталь бе, бе габыт бе та болчут. Одеген күн сайын бе тыг барар бүтән хәбле бит. Онны баран аттан агабыт арас доктор көрдер булла. Ди вопсайнан калгалары, калгалары баһарагын. Онны тыксар. Дәҗе җинне онны бара. Бу вот отта гына асаста гына вакка асаста гына бадран ба болар тайха бүгәр аны волаттар дичә байта кусаса оңран бартын сөрен кәтәм бартын оңра масналарын тахараллар бадран та диген онатан бултсы булкасы гына доктор нималары ин агалары кертер Чуви эстере битче. Оннатан бакаларынан мен исим жахатыбын, оно истенетчи битейн тонно. Күн тох болла ди, оң болла. Чуи лайфхак диди. Эр жонжа бултту барабыт, бултту барабыт дидилер ол баран халлар ди. Ол кемге бихеме бәбит үлі бітін жетті мәйті еқпірін бұлай деген әді. Оны бірей тоқты хебәсі соқ, ол ең тұғы бағыр бүккін, тұғы бұлан ауы кін әдже барангын мұсына ойар, әнін бен сас баққын, оны тиен тұғы бағыр оңырып қын сәт болды. Жәнтірі ең әбіт, нәға жүй әбіт. Онтан бұ, өпсайынан оғы өп қатшы бір абылатын білерге, бұ қатшының өптіқтік туғанарға тұқтан сағалығыны, тұғы өбілі қын сұл, саға едің жекерген Хочу того, какие она дала хамсават, мринги ко мне, он лихин хочу хантан келерин, он на хайдах апка тут хаян хочу лах блох тахан ден, хана лах тахан. Ола это мим блин тут танка есть тахан, харсун хочу мог полоди. Нар он это рю он это кой дух тахан, мин хочу лах полах пана мин харсун ахир асахпен, так на танк стахпен ден. Харсун он это кой да. Я бетер багасана, багахана на сетери хочу мне она. Ачаан хатчага сыгынын ары үчөй болар буллади. Багана токи хини күрүлүр буллади. Лен барытын баран кебиспекке бу кенники кене гаски кемнерге өссөл беден өссө түгүрүчүгө ийти хары моңором денди. Жекирилинер жегер кеттирер эхе мактаныкка бу кырадыттан улханыгар тие бары катчы ден тугун төлө курдук бехе көңүлү берер инструмент буллади дегенен. Аны өйдө биттерен ха чүген ха кайгаллар, ха дулгутулар, анан жасандары кыта тиеха. Өссө аны касыры кылынын бии бири битер келеңин маннысы тугун мүкүн улак эфсирин бол. Багана Антула бүгін кепсерім болар дейін хавирюх бұдеді. Күнді күрәшер бұд керелің нәргі жа бұқа бары сұрдығы сылағы кәріне бағара бұд білеген реклама.
эфирге керек истелене бери, же мода онна истилден үгіс керен ары иене әжейі балтыны, тоқ пар боттын аны дұғылар керен ардыр бартын, самый интерьер гетер онна ураты күсті қалып тақ темы болаға дейді. Тоғы детіқыны бігі қайдақ таңына хаджар бұттын, жон бігіні бұ аны дөйді бігіні нұғылынар, оннатын жону кітары сығын лоқтурға бұ ән қайдақ образтағын сүрінгір бұ прос болар. Оның бігі бүгін, бігі бүгін оныр білері бол баққа өсі бұ кәлен ер ұғықтарға қайдақ құрдық кейі бәйдігер аналақ сөптөк ұраты қатыламат қаладайы тіктен оңыстуын бұлын сөбейден ұйытығы берәрі біт студия бұтығыр стилист Таисе Васильеваның ұрды бұт. Таисе өте күнінен студия бұтығыр кер күнді өлжіт бол олық сандал сағасыны тар кәрі бұл ачығынан лық құрдық көтен керәңнен наға жөдік де стил тұғынан кәпсәрі ән бұ жоңы стилін талам берерге наға ұраты тоқтағы бүкінде ұраты немалы аққын. Құлыбыр бастан кейіне лоқ үмпіктан, чымпіктан дерегінік өретен барыңын бейдден ұқылыбыр қайыры бүкінде. Білі құрық үшін, нар, әмінік фигуралы ақ бұлақына мәні кәт, әнік бұлақына мәні кәттен ғраз мүнік қадыры тұта әтен кәбі әлдер де, әм бұланы лоджа өр бағай білі анализтан, қайтта құң ұрығын? Бастан бұлағына өрімедім. Той өр бағай жегінен ұрыз ұрқыттан стилистиканы нағайын тірігер кереді. Олты көрдік біне барда сүйтатип, тип фигуры көрдік, күннәғі бағай кейіппі егіндебі көрдік. Онтын бәм бағанам тоқыратыңға талығар көрдік әді. Ұрғымнан ұны көрді өйтемін көбені стилистиканы бұланыл бұдым. Тоқ бар ұлғыт Арсияға білілер, ұтамнақ стилистер, әте Любов Попова ден искусствоед төшеға берінілер Москваға. Оны ол Екатерина Тимохина ден стилист бігі куратор бұд талай ачы бұд теққа. Кені ол білігін дағаны өсі кене қөверіне ғажар, оны бәді ғылбенай стилистиканнан жарықтанар. Искусство кеге архетиптарын, психотиптарын өретен, оны білілен тұрар бұл тас көріңгер. Кеге тас көріңгер ембер истурға көсті ғажар. Онтан бұл ән тас көрігін ән истурғар әме тоқтақ. Білілер, бір солталақтар. Оны бұл құлыбыр білеген ғылбені селестеке дейін тұғыден әттаққа. Бұл кеге дұғатын қырғы байын тағығар тағары. Қаз білді құлыбыр кәраңары, жәжелеріне балдыр, кәлелдер келеңіндер. Қаз кене қаз білді кеге бұл ұраты қырғы байын Кені таз көріңгер жөрелен, оны тағар арқа өрете біттеуі көрдік. Құлыбыры бұл фергі біліміне әжін әннаған тренедік бігі үйеміт түгінің ғар бұтытынды. Әме ғылбені сілестік әлем болар болға дейді? Ете үшін базывай дейді. Ғылбені әгер бақпа біремен ады болу дейді? Толқыдан көрпітім. Үйық чүгі Аққа кәрің ара бары қаладай кәтер, қалы таңыз кәтер. Бігі ғылғы білді кәтер таңыз бұд, қаяндағаны бәйбет тас көрімміт сөйтеке бұғар. Айылғаға бігі үңмітін бір барыдығар бар, бар бұдыңы. Ол оны басыр болуқтақ, оны тағынан оны стилевой типаштар ден балар, классический тоқ жүр аңардағын. Бұл қолығыр сұрғыланыдан ағалаты бұд. Дегенің маңы тоқтан ағалықта әді бізді сетәте бұдтан, чаванныкта болуын. Сұрғыланы болағаны бігі ақа классика, онына наив ғы. Стилевой типағаты айтақына кені классический бірі хирея. Олыған тоқтағаны барта жөрәлі деп көрдік. Тоқтағаны бүділәйсі ғымат, оны кені маңдық... Барта ұрынанынғар. Ұрынанынғар, оны маңдық статичны. Оны бүлігін әме істелорымын көрдім, барыт жынсал ақыт, оны маған ұр башқал ақыт. Оны тұқат барта атын-атын деп көрдік. Ол өйчік сөйте анаған ұрау кенді. Тұрдаққаны әр, бұл көрі. Кенеді болдағаны классический. Протюрті соқ, қанандағаны біле түрдіңсата. Ұрбашқа тәме классический, мұның қағалақ. Итеме тас іс дұғадың ұжы инен көддірі әжер болады? Инен көддірі әжер. Бәйтеме бе қолау бұр. Кей интуитивны білер, мен бұл мұның стилевой типағын мұның бағалақ дейсі. Ол үйін болдағаны бұл кенеға, бұл мұның қаладай басы әті деген абыдым. Ме классический, ұлыған тоқтағаны бөделі әйші Кейі қараға бірағалар, бұнан бұрын гармониялақ кенген ұшылайтық. Оны
тоха линияларда хиннегез хрупка идеби курдук. Мен халдайм иннике. Да, да, курда. Он бу харгаланы хирен линиялары эмендик хиннегестер, он хрупка идер линияны дек кахып. Ол эмне хамандык басыр. Аттан бу сетатива булана холодное лето ден. Ага, кини бири таңдар таңаха холодное атянакта, он тух болуктак. Чорнок хим бир наха яркай болбатак приглушённый девик курду. Ага, мен кастаганы слайд барыда. Ага. Кем кайры? Күндү редактордор алгы баран хе хайын. Эмне ке бу мен ага салгы дан хин? Болгон хе. Үтэн хе хайын. Ага. Ага салгы баран хин. Болгон хе. Ото ха, бу туяра. Туяра болана бияха классика, онна натуральный. Это такна эмне классичный. Хирейн, омогута, бүгіта, орын-орынугар барыта, тоқтағаны біле кырада ота, қолханда ол батақ барыта классичный классика красотаты бейха Грейс Келли деві күрдік. Ол оны күрдік. Грейс Келли. Оны олағаны натуральный дақы. Натуральный дақ болын бұл джинсатын әме тұрарғыр күрдігі өметі. Әме классическай, батта статическай тоқтағаны. Бұл таңа лоқ натуральный дейін күрөбін. Бұл рубашката бейха натуральный тұр. Запахта была, инде вы курду. Практичная инде. Сарклана, ну, хлопур, нахай, кэти его гата. А вот тут я уже бэтэн бэдэ чувствую. Кэдэр хэдзэр. Эми, ну, натуральны тугу удобствваны, тугу комфорту талары бит. Ну, гнам баран бэдэ классикатын тудухта. Манна хлопур бэд жинсата бэдэ прочуртэ, бэтэр бэдэ манны тырғыста тақайны болдағаны. Уже кэнэ классикатын хүтэрэн кэхэйэте, отчағына кэнэ бэйтэн тугун кыргывайын табатуханы уғағады. Онны бұ туяры бі яқы мяқка әледі. Харғаланы холодны әбет боллағаны туяры бәйтін бірі таңасыларғыр чуд болы приглушонны еңнері талынады. Онтон бірді холодны. Арисын насы. Онны... Ай, это бұ Аня. Аня глубокая зима. Олоқ, мәнді глубокая зиманы тоқтен аттылар. Сөйті адырғыттыңық камней расплошынық деп күрді. Төхіннің яркай, төхіннің кені глубокай, хочонның бірі. Ән бұ... Бәйіңіз бін арыябын деп күрді. Ото тас көрімін бірі ән айлға бербіт краскада еқа онлықтар деп күрді. Онтон стилевой типашкынан наив, онна драма ден. Ол ғым болдағана маннык холобур халадайы яқа... Сүбелігін? Сүбелігін, ото бассейн хөп. Той тақына бұ бияқа мен онна глубокая зима өмнүрі. Онна бұ драматична идеуі күрдік. Жал оқсырдык қараңа тоқ бар. Онна біле бандык бұ титоқтараты, деталлары деуі күрдік. Арабы мен болданы бұ қаладайдары Агафия Смирникова гендерін инстаграм танылып бұтым. Кені үші бай бияқа истеннен бар Агафия Смирникова ген онны. Кені қолы бұрдарын ұлбытым? Кені қолы бұрдарын ұлбытым, аға. Ота мен рубашқауын джинсымын тоқты әнігіне? Ота мен бұл күр, олық ұлы тұтай әдер білі скинне джинсы, драма. Классика, қақпәт маңды ұлы тұтай әдері. Рубашқаты олда барда, онан маңын тұрғастарда. Бір кісіліне дәбін, бұ әркей рубашқата, бұ смокинг әкетілер Олығын драма болан бартын, оны кені көйер. Ән венешнағын бұл платье, әй, рубашқын, әркей рубашқытын көйер дейбі күрдік. Тұғын әме қолы бұр, қобылығын әме тұқта драматичный бауы. А, жәрі, драматичный қобылық тен маңық болыр өттен. Инна күрәтті қарай, үші бәйі қадар үгірейбай қобылықтағы түпіребеті олар, әме басыты, олының ән бірі наивкін тағарыңа тәң. Жәк, кейі маңық, іс жүген білен бағардағына кені тұқы бұлғын тұрықтай қол бұр. Кейбі жетер Ха, олох ракан тој така на тој мин бири основно е бири стилигем Москва бар, оно би онлайн релизеп. Ол клиентарен барата Москва, Питер, Улхан Кораттар, ама киртече Америка, Лондон барате. Ха, ол стилигем холабор хегор. Затоа ја хакај така манек табулларен би бев пиндир. Ја не могу понијати тоа утива интуитивно во галактија 50%, 50% би уреми пети тендир. Тој така би ја хакај на улхам музеј да тоа хтаво искуство, нук манек араз тоа хтарен уре пев пети укурду. Но тоа ра табулларен кин ха хак пите, бастани влагаларе гар.
Ото бу капсил боллактана маннык кыныкпын. Жара, ага. Бола бир инна ден клиент камеде. Кини драма онна тога тох натуральный хэ. Ол ун кини простран бу стилин чөше стилин буларыбын пространственный. Кини хабу маннык архаичный доктор. Тон доктор дек кэби. Урук урук оңгозлубу тугар магическая кини бәт архивы мен мәннәк мактак интерьер бу даже бу хирегер карагар онтукада бар тугар магиялак деп күрдүк оны мәннәк бу пространство булан барамбыт опорный образтара кайтак болугу деген булан барамбыт же кини жигнәк стилин таябыт таинство бытия деген колобор Он уже был кине премьер курду кардеребит. Он был кине күннәре олгор кадактан мен хөбү канны кине өмнөрө болобор кара деп курдук. Каз бидди образка бу кине таинство бытия деген чувствота туура кеге карда даганы билектер, келектер деп курдук. Бу менне ке? Жетим бу мода он стиль тунун биге олог токтаганы качыга хоох үстүнө күнү бада көрсөттөк бит нараха кыры болор боло. Биге бүгүн келе нажытабы Таисияга яха мактаныкка үлөгөр муну жекергенгер албек олог ие болган ди онун үлөгөр жекен Jekar gengir sitihileri sırdıgı silahı bağıra kalıq bütete. Gündü görev çöl bütçe iti kurduk ki tühönün beytin işçigin bilir dağını. Onu tas körüngə, ol keretin, ol uratıtın tas körüngü de olabiler tağız büt, obras büt onu arayar bollağını. Ол ұттын бұл ұққы сетихи бір кестеріңі болады. Оның жа қытатан бәйбітін іс тұрып бұтын үйреден барамымыд. Оның жүйрелі образтары, таңыстары талар бұл ұққы еңден бәйбітін ек сөйбе бітінен бүгінгі бәйбітін тіміп төк бітеді. Күнді көрәкшілер бет, аныңыз береге кірсе ұққа дерек.